Asha je kweli. Aha. Ndazi ababosi b'inkwavu. Kanya kutwatsi dutoshe nk'utu. Ayi noti barayimpa ndakurahiye. Je ko niyemera umubosi nahirira mu ivarisi. Mbosi. Hagarara ndakwibariza, hagarara. Sawa mbosi. Joni. Je ndi umwahizi mbosi. Yewe ka yewe. Je ndahirira ipanya, inkwavu, isuguru, byose n'inka ndavyahirira. igifyera. Hama mbosi nenda guhagayitse. Nakubonye mbona umenga hari ico bomari. Mu buzima busanzwe. Ushaka ndagufasha iki? Nukuvuga nene uyibona. Je ndi umwahizi. Ushaka ndakugurira ivyo vyatsi byo kubirya. Oya. Vyatsi nibabirya. Nukuvuga mbosi je ndi umwahizi, ndazi kwahira, ndazi kuragira, ndazi kurima, kira kitu cyose. Je gusakaza inkunda ndakunda kwahira nyene. None ndakwibariza ikibazo gitoya. Yego. None uri kurahira wewe ko mbona umengo ntusa n'umuntu ariko arahirira ivyatsi by'ibitungwa. Qu'est-ce qu'il a dans la boîte? Iko ndahirira. Ndibona ndeka ari ivyatsi. Mama gaje. Cyane ni tuboga bakamata gushaka biharage wasikumisha. Nizo kuri. Iko ndahira mishoka. Iko ndahira turenga ringa twoshira ku myumbati nta. Ivyatsi bo bijya amanda guhera 5 sayo kuguru konye ko gushira. Avyonyene wobukoze umusada, umusada w'ubutanzi. Ubona ko bigoye. So mama nangorane ni wewe witekanire isina kuguhaga kagusa nzoguhinga nukuri wo bukoze akano wanda gusuzuma sabata ko ibibuka wambaye Ndondore bakinombora oya nukuvuga ko akabuka nakagawe no mu boss nahirira kare sha muhungu urahe amakengero ya iyo nza kwahirira mu cabira kumenga bajya abantu bari mu nduru sha bajya abantu bari mu byungu reka ndabiyegereza mu boss iri kubona kwifata nk'uko kandi ko ndahirira mu gisagara mahoro wewe ni mu boss wa kamera yacu Nina ukiza na makina je nayimbo imenga muri mu byunguka ahubwo nayinje naje munshiremo Mishiremo teka nawe tugushiremo naca mu boss yansitsemo ngo tugushiremo ro birunguka none birungukanye sha ubukene dufise mino minsi akazi nakamwe ntokora ndetse akatungu Jango ukinoti ico kinombori na mahu Nija nka yanje ntayo yiguhaye mu boss uvuze atawe uzoma wumvise we rero ngo menda gusigara kugira ngo n'umubosi wanje tunagenda manywe ngaho ngira buke bugirira ubusa ngomba ndakizagaka tunagenda